vai vai piccolo ciao ciao nudo adesso non c'è più nudo c'è un po' vestito bello nudo mettiamoci lì dove non c'è il sole Claudia Claudia guarda come cammina bellino cammina bene ciao nudo nudo ciao un pochino eh sì un pochino sì c'è un pochino c'è un pochino c'è un pochino c'è un pochino ciò c'è un pochino non c'è l'auto non c'è un pochino c'è l'auto ma c'è tanto lo gioco piccolo quanto Grazie a tutti.